"Ya ayyuhan nas, ittaqullah haqqa tuqatihi, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang bertakwa, ittaqullah haqqa tuqatihi, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang bertakwa, takutlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari iman niki dalam ati, kemudian pegawean-pegawean setiap jelo, ie aran takwa. Iman dalam ati perlu dibuktikan. Napi buktin iman niki? Takwa. Ape kenen takwa? Pegawean tiap jelo maraq niki, ibadah pelungguh maraq niki, ngaji tiang pelungguh maraq niki, inilah yang dinamakan dengan wujud atau bukti pelungguh sami beriman. Pegawean setiap jelo nikilah yang dinamakan dengan takwa. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai manusia, wahai semua orang, tiang pelungguh sami, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benar takwa. Ape kenen sebenar-benar takwa? Et patiq perintah Allah, et jauhi larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian takwa niki bedoen due rukun. Due rukun takwa. Mbe saq due rukun niki? Due rukun takwa, saq pertame adalah hablum minallah. Napi niki? Hablum minallah. Saq kedue, hablum minannas. Ape kenen hablum minallah? Hablum minallah niki artin hubungan tiang pelungguh kance Allah. Bagus hubungan kance Allah. Ie kenen hablum minallah. Saq kedue, hablum minannas, bagus hubungan kance batur. Lamun bedoe saq due niki jaq, insyaallah pelungguh termasuk min ahlil jannah. Termasuk pelungguh niki ahli syurga. Hubungan kance Allah bagus, hubungan kance batur juga bagus. Araq separuh dengan mangkin mudait, hablum minallah bagus. Laguq hablum minannas kurang bagus. Hablum minallah bagus. Sembahyang, masyaallah, siq rajin. Sembahyang lime waktu rajin. Bahkan ndeqman dateng waktu subuh, wantaq sembahyang subuh. Siq rajin, dah. Sembahyang lime waktu, masyaallah. Sembahyang, zikir, alhamdulillah. Puase, subhanallah. Laguq ileq dengan, nauzubillah. Hubungan kance Deside Allah bagus, luar biase. Rajin ojok masjid, rajin sembahyang, laguq ileq batur jaq kurang bagus. Niki juga kurang bagus. Araq sopoq masjid, ndeqn kemas bejumat ileq to masjid mesaq. Gare-gare ariqn sendiri, ariqn kancen bareng tanakang laeq. Ndeqn mele bejumat kancen due. Ndeqn mele. Song kita ariqn doang bejumat, ndeqn mele. Lalun boyaq masjid saq lain. Angkaq kepenoq mukim dengan niki, dah. Tut teto masjid ni aja. Ndeqn uwah bejumat leq sekeq masjid. Macem ndeqn pindah masjid. Kembeq? Gare-gare ndeqn bedemenan. Gare-gare hablum minannas kurang bagus. Gare-gare hablum minannas araq taoqn salaq, hablum minannas araq taoqn kurang. Nah, juga nikilah bukan termasuk dengan saq bertakwa 100%. Saq aran dengan bertakwa 100%, hablum minallah bagus, hablum minannas juga bagus. Rajin sembahyang, masyaallah, ileq masyarakat juga bagus. Nikilah yang dinamakan dengan bertakwa. Kemudian hablum minallah niki kurang bagus. Misal mangkin araq taoq salaq ileq Deside Allah, araq taoq kurang ileq Deside Allah, araq salaq ileq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu tekerisaq. Perlu tekerisaq jalan saq congang nike, jalan saq bayoq nike, jalan saq lengeq nike perlu tekerisaq. Berembe care tekerisaq? Eaq perbaiki hubungan. Berembe care perbaiki hubungan? Sudah diajarkan oleh Allah di dalam Al-Quran, "Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum." Maka tiang pelungguh sami tesuruq lamun araq salaq ileq Deside Allah, tunas ampun. Rajin istighfar. Tiang pelungguh sami bertaubat ileq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq taoq ndeq uwah sembahyang, uwah ndeq gaweq sembahyang lime waktu jage, istighfar. Uwah ndeq puase jage, istighfar. Uwah ndeq gaweq kewajiban ileq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pelungguh sami perlu tekerisaq nyerkan. Ape niki? "Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum." Nyerepek aruan, tatunas ampun ileq Deside Allah. Kan uwah ajah piran, telu care lampaq ileq dunie. Saq pertame, adeng-adeng, selo-selo. Tiang pelungguh sami tesuruq adeng-adeng, selo-selo, dendeq nyerepek laloq, piran taoq niki, waktu pelungguh sami boyaq rizki. Lamun boyaq rizki, adeng-adeng, selo-selo. Karena rizki sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu saq uwah sekolah laeq waktu SD, ape ni lagu laeq nu? Cicak-cicak di dinding diam, datang seekor nyamuk. Ibu-ibu ndaraq ruen penyanyi, saq ndeqn uwah sekolah jari laeq, eh? Cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap. Datang seekor, sai datang, berangkat. Aneh, apa nih hap datang? Oh, lanjutan. Lanjutan saq baruq nike. Sai datang niki, berangkak datang. Nike selo belenceq niki nah, terakhir. Selo belenceq niki, maka-maka datang rezeki datang. Seleleng datang rezeki. Kemudian hap lalu ditangkap. Rezeki datang ojok nie. Niki lah tiang pelungguh sami, rezeki niki tetep teboyaq rezeki, ikhtiar boyaq rezeki, laguq ndeq nyerepek laloq sampai lupaq kewajiban. Iye kene dengan. Ndeq saq tinggalan kewajiban gara-gara bisnis. Ndeq saq lupaq kewajiban gara-gara urusan dunia. Maka-makan, apa unin tukang azan? Hayya 'alas shalah, aneh kebek lalo sembahyang. Apa unin aro? Sembahyang jaq baun tekadaq unin. Alau tebe sembahyang aneh sekali-kali tendos. Ni juluq bisnis ni paling penting. Maka-maka sembahyang Allahu Akbar, beruni HP. Banin sedaq sembahyang gara-gara HP muni. Maka-maka mate ketuan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Samsung Android. Niki lah tiang pelungguh sami karena mementingkan urusan dunia. Kurang bagus. Jadi lamun boyaq rezeki niki adeng-adeng, selo-selo, tetep teboyaq rezeki asalkan kewajiban tetep jalan. Saq kedua, tesuruq nyerepang sekediq, jelapan sekediq, nyerepekan sekediq, encongan sekediq, ndeq sante-sante, ndeq selo-selo. Piran niki waktu berangkat ngaji. Tiang pelungguh sami pengajian eleq niki iwan, eleq niki pondok pesantren, sok dengah unin speaker, nyerep pelungguh sami lampaq ngaji. Ndeq selo-selo. Araq separuh inaq kake lamun lampaq ade. Maka-maka datang tu pengajian wah selesai dengan ngaji. Dengan kenyekan berdua pun datang. Apa mau dah? Jadi lamun ngaji, lamun ibadah, jelapan sekediq. Laguq ndeq nyerepek lah laloq. Kemudian saq ketelu, niki jaq harus nyerepek. Harus encong-encong niki piran ketika pelungguh sami bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq kene lemaq. Aro lemaq tebai taubat aneh. Lemaq lamun tuah-tuah betot rajin ngaji. Lemaq lamun tuah-tuah ampun rajin sembahyang. Mum saq dait toaq. Mum saq dait sampai umur 70 tahun sampai umur 60 tahun. Allahu a'lam. Niki saq pertama, hablum minallah berbicara perlu tiang pelungguh sami istighfar. Bahkan istighfar niki luar biasa kebeleq hikmah. Ada salah seorang ulama, ulama terkenal di zamannya. Ulama niki bedoe pasingan Imam Ahmad bin Hambal. Imam sai aran niki Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal niki terkenal di zamannya. Salah seorang murid Imam Syafi'i. Katakanlah mangkin niki Imam Ahmad niki seorang, di samping seorang ulama, beliau juga seorang wali. Waliullah luar biasa. Seorang ulama, di samping beliau adalah seorang wali. Ye ceket napi aran, ye ceket ngoat. Lamun araq dengan kerasukan jin, setan, siluman, tempohang Imam Ahmad bin Hambal. Wahai Imam Ahmad bin Hambal, araq murid pelungguh kerasukan jin. Silaq berpintan toat, joaq sandal kebase. Sandal doang tejauq, langsung dateng tu dengan saq sakit, langsung telang jin niki dah. Takut isiq sandal Imam Ahmad. Niki luar biasa Imam Ahmad bin Hambal. Tiang laeq masih mondok mahat, waktu mahat eleq niki Anjani, tiang mondok eleq Gapuk. Eleq Gapuk tiang mondok eleq samping gedeng Tuan Guru Abdul Bari, salah seorang masyayikh mahat rahimahullah, Allah yarham, beliau guru kita sudah meninggal dunia. Waktu tiang mondok eleq niki laeq, eleq bat niki eleq atas araq santriwati dengan nine doang, asrama putri. Mu asrama putri niki tiap malam araq doang kerasukan. Jarak seminggu araq bae ngamuk nine niki dah. Kerasukan jin. Ya pun adik-adik, dit kanggo ibu-ibu terutama biasa jin niki demen eleq dengan nine. Ya pun biasa lamun dait dengan kerasukan dengan nine doang penoqan. Jarang kedait dengan mame kerasukan. Biasa lamun araq dengan mame amaq-amaq kerasukan, maka-makan teketuan tebeng kerasukan, meret merari uni. Nah, saq biasa mun dait kerasukan niki dengan nine. Kembeq nampun kerasukan dengan nine, saq pertama, itu sebabnya adik-adik lamun dateng bulan kurang bagus terlalu banyak ngelamun. Lamun kenyeke dateng bulan haid, girang-girang ngelamun leq niki jelap tame jin. Ya pun kurang bagus tu. Mun dateng bulan niki ngelamun-ngelamun kurang bagus. Mesat-mesat eleq tu kokoh kurang bagus. Mesat-mesat eleq murid sekolah kurang bagus. Kembeq jelap tame jin. Ya pun dua penyebab dengan nine tame isiq jin. Saq pertama girang ngelamun waktu haid, saq kedua girang kawe selane jin. Kurang bagus. Ya, apa tidak girang kaya jin, ya? Girang kejinan jari. Ani kita belum sami, mu eleq bagian atas asrama niki, ya Allah, jarak seminggu araq bae kerasukan. Jarak-jarak seminggu araq doang ke masjid. Angkaq kadang-kadang ketempoh beliau, ndeq naraq Tuan Guru Abdul Bar waktu niki ndeq naraq, ketempoh saq lain. Tuan Guru Soleh biasa saq girang nguat ndeq naraq. Sai yaq suruq beroat? Oh, araq Kak Hotip tu ni dah. Mu ite mun pite. Kadu, Kak Hotip nggih, betulnya kaca diskusi kadang-kadang batu-batu niki, ariq-ariq kelas niki kaca diskusi. Metempoh Kak Hotip nggih, araq apa? Araq anu niki kerasukan jin ruan hanina niki. Oh, bagus lamun nine ajak mele laluq tu ni dah. Laluq bae pelai jok tu dah. Wah, sadu dik tu niki. Ah, bae dah tai, ai putih niki ni dah. Kakak aku ah, nggih. Baca yang Fatihah. Bisirri asraril Fatihah sekali napas. Sampai waladdallin amin. Maka-maka langsung petis seleq muen kanak nine niki, alhamdulillah, sirin bangkrut dah. Nikilah karena niat yang salah. Niat salah niat bejulu. Niki tiang pelungguh sami, jari Imam Ahmad bin Hambal niki termasuk seorang ulama yang terkenal di zaman. Lueq dengan kenal beliau laguq ndeq nuah bedait. Lueq dengan kenal pasingan beliau laguq ndeq nuah bedait kance Imam Ahmad bin Hambal. Nggih, te dengah azan, selesai azan, mut selesai ceramah niki. Nggih. Mut dengah azan niki jaq harus berhenti, mentelah. Dengan doang baca Al-Quran, lamun dengah azan harus tutup Al-Quran. Mu apalagi selain Al-Quran. Yang pun bahasan Sayyid Alawi, bahasan beliau, foto yang ketiga. Apa bahasan beliau? Yukhsya alaihi su'ul khatimah. Dengan saq ndeq girang jawab azan, lebih demen dengah saq lain, dengah-dengah lagu saq lain, dengah-dengah azan, mun ndeq jawab azan, yukhsya alaihi su'ul khatimah. Dikhawatirkan kalau meninggal dunia, meninggal dunia su'ul khatimah. Yang pun araq dengan nine meninggal dunia, waktu meninggal dunia timpiang siq keluarga. Timpiang napi? Timpiang leq surga saq luar biasa. Padahal dengan nine niki dengan biasa-biasa, ndeq araq amalan saq lebih-lebih, ndeq araq amalan saq istimewa, laguq tegitaq isiq keluarga saq luar biasa taoq. Teketuan, apa ampun meni ruen pendait meleq dalem setelah meninggal dunia? Apa jawaban? Karena ndeq nuah tinggalang azan. Mbe-mbe tao dengah-dengah azan, jawab doang. Bahkan dalem jeding taoq masih jawab azan. Ampure, kenyangke laluq kadar hajat tu dalem, dengah azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sugul oleq jeding. Allahu Akbar, Allah. Tamen malik jeding. Susah papa saq berot, ya. Nyalaq. Niki isiq luar biasa entan saq jawab azan. Nggih, jari lanjut. Imam Ahmad bin Hambal, nggih, 5 menit doang. Imam Ahmad bin Hambal, maka-makan beliau terkenal pasingannya laguq lueq dengan luah bedait. Tuan Guru Haji Lalu Abdul Waris almarhum, guru kita, guru tiang beliau, lueq dengan kenal beliau sampai mangkin laguq dengan ndeq uah bedait. Araq ndeq uah bedait, bija-bija niki ndeq uah bedait. Kemudian Datuk Lopan terkenal di mana-mana, pasingan beliau laguq lueq dengan ndeq uah bedait. Tuan Guru Sibawaih, saya ndeq kenal beliau, tapi banyak orang tidak pernah jumpa. Tuan Guru Najamuddin lueq dengan bedait. Tuan Guru niki leq Bodak almarhum, Tuan Guru tiang pelungguh juga banyak orang yang kenal beliau, pasingan laguq ndeq uah bedait. Al-Maghfur Bapak Maulana Syekh terkenal di mana-mana. Selapuq dengan kenal beliau di Mekah, di mana saja, laguq lueq dengan ndeq uah bedait, pasingan doang. Termasuk Imam Ahmad niki lueq dengan pasingan beliau terkenal laguq ndeq uah bedait. Maka-maka sopoq jelo Imam Ahmad niki kemelen ojok sopoq dese. Eh, kemelen aja nyodok tu Iwan, menu lah basen. Eh, kemelen ojok Iwan aran. Padahal ndeq naraq tujuan ojok Iwan, ndeq naraq dengan mun kenal leq tu Iwan, ndeq naraq mun dait tu Iwan, ndeq naraq dengan telpon, ndeq naraq dengan undang, laguq siq melen ojok niki, condong hatinya untuk berangkat ke Iwan. Maraq niki condong. Maka-maka berangkat ojok sopoq dese, dateng tu sembahyang leq sopoq masjid. Maka-maka selesai sembahyang leq masjid nike, ngoneq lalo saq melinggih mu tesuruq isiq marbot, sugul. Mu marbot niki ndeq ketaon saq mun suruq sugul seorang wali. Waliullah, Imam Ahmad bin Hambal. Bahkan tersebut leq dalem kitab saq lain, Imam Ahmad, lamun lampaq leq tanaq saq ndeq naraq pupaq, langsung tiuq pupaq. Lamun ite lampaq leq atas pupaq, langsung mati pupaq. Niki ndeq, langsung tiuq pupaq. Isiq karomahnya. Imam Nawawi, murid Imam Syafi'i, lamun nulis, mate dilah, ndeq perlu kawih dilah. Langsung keluar cahaya dari jarinya. Sugul cahaya uleq ranggot ime. Ndeq perlu kawih PLN, ndeq perlu no PLN, ndeq perlu kawih neon, ndeq perlu kawih listrik. Langsung keluar cahaya dari jarinya. Araq endah leq bale, mate nulis sugul, tu selaq niki, ya. Imam Ahmad niki maka-makan tesuruq lalo siq marbot, ya. Maka-makan lalo, araq lah ngiring leq muri. Dengan amaq-amaq wah niki, ya. Maka assalamualaikum, waalaikumsalam. Ma ra'aituka min qablu. Ndeq uah gitaq. Ndeq uah gitaq pelungguh, tumben wajah pelungguh asing ruen. Ndeq meruen dengan, ndeq maraq ruen dengan Lombok. Ndeq maraq ruen dengan Iwan, ndeq maraq ruen dengan Darmaji, ndeq ie pelungguh niki, ndeq dengan Semparu pelungguh. Ah, ye pun silaq lumbar ojok bale juluq betemue. Temue pelungguh mele tu bale, ye isin dengan niki. Maka dateng tu, yang membuat Imam Ahmad niki heran adalah ape saq en gawe ndeq nuah lupaq istighfar. Ande neq demak, ande neq demak cobek, astagfirullahalazim. Ande neq siong jaje, astagfirullahalazim. Pinaq kupi, astagfirullahalazim. Pinaq teh, astagfirullahalazim. Dateng senine nendeng kepeng, astagfirullahalazim. Jadi ape yang gawe ndeq nuah lupaq istighfar. Maka selesai benasi, selesai ngenam Imam Ahmad beketuan. Muq heran keleq side baruq, ape-ape yang gawe istighfar kanyan? Ape yang gawe istighfar? Ape jaq manfaat meleq side? Ape jawaban dengan niki? Oh, manfaatnya alhamdulillah, uleq bajang tetep amalan istighfar sampai meni ketoaq, ape saq tunas leq Deside Allah tekican ke doang. Ape-ape meleq leq Deside Allah teijabah doang. Kecuali araq sekeq. Araq sekeq ndeqman teijabah sampai jelo mangkin. Napi niki? Siq melet kebedait kance Imam Ahmad bin Hambal. Aran doang muq ketaon Imam Ahmad, pasengan doang muq ketaon Imam Ahmad, laguq ndeq uah bedait kance manusie. Langsung tinjot Imam Ahmad, oh iye aran kene dateng ojok dese ni karena berkat doanya, karena berkat istighfarnya. Oh, aku ni Ahmad bin Hambal. Nikilah karena berkat istighfar. Niki pebagus hubungan kance Allah dengan cara istighfar. Kemudian yang kedua terakhir, berembe cara pebagus hubungan kance batur, saling maaf memaafkan. Yang pun tiang pelungguh sami selesai sembahyang besalam. Tradisi keluarga Lombok biasa selesai besalam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Selesai berdoa makmum, selesai berdoa imam, nganjang, "Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim alaih." Waktu Idul Fitri, biasa tiang pelungguh sami kumpul leq masjid, minal aidin al faizin al maqbulin, saling maaf memaafkan. Waktu niki leq tu masjid selapuq hadir, papuq hadir, inaq-inaq hadir. Bijaq-bijaq niki selapuq hadir, uleq kocet sampai paling toaq hadir leq tu masjid, saling maaf memaafkan. Bahkan selapuq dengan terharu menangis luar biasa. Papuq-papuq beketuan kembeq menangis inget papuq tuam saq mame wah mate. Kembeq side nangis inaq inget amam tu Malaysia. Bahkan dedare-dedare milu nangis. Kembeq menangis dedare, THR ndeqman cair. Niki tiang pelungguh sami jari saling maaf memaafkan. Itu sebabnya yang paling penting. Terakhir, yang paling penting eleq tiang pelungguh adalah et bareng-bareng saling rai. Yang pun perlu saling rai, saling pengertian. Lamun araq batur ndeq demen tejoraq, ndeq joraq. Lamun batur demen tajum, ajum setinggi langit. Lamun araq batur demen tejoraq, joraq. Ye care rai dengan. Karena pelungguh niki meni kepenot beda-beda sifat masing-masing. Araq dengan saq ndeq demen meni, ndeq gawe maraq niki. Pade ndeq dengan besenine besemame harus paham. Ibu-ibu lamun besenine besemame harus bedoe ilmu rai. Lamun bedoe ilmu rai waktu besenine besemame, insyaallah sampai toaq ndeq me beseang-seang. Kembeq saling pengertian. Mun ketaon senine ndeq demen tai lale. Mun ketaon semame ndeq demen tai lale, ye bae mun pinang tai lale. Lamun ndeq demen tai lale, ape pinang? Tai manok kembeq. Misal, misal, kan? Jadi tiang pelungguh sami saling rai. Mun taon senine tiang pelungguh sami ye demen tebeliangang pentol, misal, beliangang pentol uleq-uleq acare, uleq-uleq tugas. Jadi ye care saling rai. Yang pun araq istilah, biasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajah pelungguh lamun sembahyang, lamun sembahyang kan tesurut andang muri. Imam, Allah. Ape unin imam? Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamami shalah. Luruskan saf, karena saf sebagian daripada kesempurnaan salat. Kembeq andang muri untuk merai makmum. Sai makmum te leq muri. Lamun makmum te saq bajang-bajang, ndaraq masalah belo-belo ayat. Laguq lamun makmum te dengan toaq te muri, ndeq belo-belo ayat. Yang pun araq hadis Nabi, "Fal yukhaffif." Lamun dengan toaq eleq te muri, "Fal yukhaffif," ringankan bacaan salat. Ndeq belo laloq entan berayat, karena dengan toaq eleq muri. Dengan 70 taun, 80 taun, hanya rumah te doang eleq muri. Jari ndeq belo laloq ayat. Ni maka-maka sembahyang subuh. Tumben-tumben jari imam sembahyang subuh. Rakaat pertama surat Yasin. Rakaat kedua surat Al-Baqarah. Maka-maka salam mau mati makmum. Yang pun bahaya, nah. Yang pun tiang pelungguh sami, tiang ke Mekah, waktu iring ke Tuan Guru Hasan Basri, iring Tuan Guru Hasan Ali Alawi, biasa tu Mekah lamun Jumat, Jumat pagi biasa araq istilah sujud tilawah. Sujud tilawah niki sujud langsung tanpa rukuk. Yang pun tiang pelungguh sami mungkin sewaktu-waktu lemaq katuan Tuan Guru perlu praktik solat sujud tilawah. Tiang pelungguh sami leq Lombok jarang teamalang yang sujud tilawah. Niki perlu sekali waktu amalang iraq jemaah et bareng-bareng sembahyang subuh memakai sujud tilawah. Apa tebaca surat? Surat As-Sajdah. Eleq tengaq-tengaq surat As-Sajdah araq ayat mut baca, lamun baca ayat niki sunah sujud langsung tanpa ruku. Wa hum la yastakbirun. Langsung sujud, ndeq araq ruku. Mungi araq dengan Lombok kajen telu. Maka-makaan basen Tuan Guru Ihsan, kajen Lombok kajen telu milu sembahyang sujud tilawah. Eleq nike Mekah. Maka-makaan wa hum la yastakbirun, selapuq sujud, imam sujud, makmum oleq saf pertame sampai saf terakhir selapuq sujud, kajen telu masih nganjeng. Bingung, ndeq nuah dait dengan leq Lombok. Apa unin saq oleq tengaq? Angken sujud selapuq nuni. Apa unin samping kanan? Ndeq ngeraos batal sembahyang. Apa unin samping kiri? Aku yang puk teduk. Ayulah batal setelu ente. Nah, nikilah yang belum saya jerit, perlu namanya ilmu ra'i. Itu sebabnya hablum minallah bagus, hablum minannas bagus, lamun dait musibah sabar, lamun tekican nikmat syukur. Lamun bedoe empat niki jaq aneh. Insyaallah pelungguh min ahlil jannah, syurga tertinggi Allah Subhanahu wa taala.